þau eða skyldu þá að geta mætt. Mjög gaman að hafa okkur í húsi þegar við fyrir að spila. Við bjóðum gestina velkomna á Njarðvík. Já, nettómótsbærin Njarðvík. Þaðan eru gestirnir, heimaliðið Skatakeimur. En við gestana er þannig skipað. Númer 5 er fyrirliðin Björn Gunnarsdóttir. Númer 6, Ínamari Einarsdóttir. Númer 7, Anita Karlsson. Númer 8, Dagmar Traustadóttir. Númer 11, Heiða Valdimarsdóttir. Númer 14, María Jónsdóttir. Númer 15, Sjálfanda Lundón. Númer 17, Hulda Bergsteinsdóttir. Númer 19, Ása Böðarsdóttir. Númer 25, Hund Skúladóttir. Númer 30, Erna Hrindís Tröndadóttir. Þjálfari Ragnar Hannarsson og aðstoðarþjálfari Ragnar Júlíusson. Velkominn og þá komin að liði heimamanna og þá tryllast Borgnesingar og nærsveitungar. Lið heimamanna, Skallagrímur, hann er skipað. Efstablaðið fyrirlið, númer 4, Guðrún F. Ámunda. Númer 5, Heiðrún Harpa Ríkarsdóttir. Númer 6, Jóhanna Björg Sveinsdóttir. Númer 7, Jan Sigart. Númer 8, Arnína Lena Rúnarsdóttir. Númer 9, aðstoðarþjálfarinn Sigrún Sjöfn Ámunda. Númer 10, Arna Hrönn Ámundadóttir. Númer 12, Gunnhildur Lind Hansdóttir. Númer 15, Þórun Birta Þórðardóttir. Númer 17, Bríet Lilja Sigurðardóttir. Og númer 44, Carmen Kæsson Thomas. Þjálfari er að samsóðu Ari Gunnarsson og Sigrún Sjöfn Hannarsson aðstoðari sem hafa okkur fram. Dómar leiksins, Rögnvaldur Hreiðarsson, Jakob Árni Íslefsson og Sigurbaldur Frímarsson. Gjörðu þessu vel og góða skemmtun. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Jæja, það er komið að byggja steina. Hann er ekki kallað að steina sterkur fyrir ekki neitt. Hann vil létta þetta allt. Þú ert að fara taka þriggjastega. Það er á mín ábyrgð. Gjörðu svo vel. Það er sér rauða hérna. Veldum bara einhverja rauða línu, það er alltaf leið. Thank you.
Frábært. Þökkum Njarðvíkingum kærlega fyrir komuna. Stór skemmtilegur leikur. Þökkum heimastelpum sigurvegurum kvöldsins. Þökkum sigurvegurum um leið og við minnum fólk á að haka ruslið með sér úr stúkunni með einfaldar allt fyrir stærnbór húsins. En það eru sigurvegurarnir, stelpurnar okkar í Skallagrein. Og við sjáumst aftur á morgun þegar strákarnir taka móti Snæfelli. Það verður samkvæmdaður Vesturlands slagur. Takk fyrir, góða nótt og keyri ég varlega heim. Þegar íslastur mann stígur tíman og hjartar að vasla aðeins og maður störðu tíman sem stund er öllum kær. Er ég heima þarna sigurinn á dýr hverri sá í stefnum beint og byggarinn þessi bát er ekki má. Í stafnallir hafa sína og sína það áttu og líður jafn sem stund í stofnum er ótrúlandi kraftu. Sigur söngum landsins dræði